I paco, kit me yeko ki yero en gin lutino-ni ego-ni. Ci dong ma wabe winyo kombe kene ni watwoko tic i dul aryo. Dul acel yub mabor macalo mwaka abic calo mwaka apar ma en aye ladit David oneno oto kacel ki Michael Hannon Odong kacel ki lapwony Damasko kede ayot gin tye ka kemme kwede. Meno pe wabewinyo ripotte tin. Meno tic ma dong gucako, tic me anyim me yubo yub wek man odok gin mucwiny ma cito pi kare malac. Ma wabewinyo lokke tin ni, Bute manok ma wakwodo. Wamoko ni kede ngo, kede ka cente pe i cingwa, myero wacaki. Wacaki mwaka en macak-ki-ni. Wakud bute matidi, walwongo i leb munu ni pilot project. Wanong lim pi pilot project-ni, wayub yub me yero en gin lutino-ni kede abic, kede abicel, kede adi. En ni wabewinyo lok ke kombeddi-ni. Ci dong jo ma waketo-ni ni gukonywa ki tic-ci eno-ni, en aye Professor Lonzi Ojok pi gum marac en pe twero bedo kwedwa odiko matin kacel ki apwony madit Peter Lanyero Ojok en tye kany kacel ki apwony Amos Awira Okumu en bene tye kany. Lapwony Tilda Ojok dong bitittiwa lok ma mako dero kwan. Dul ma kilwongo ni Selection Committee ma kato ducu yub me yero en gin jo moni manok ma wacako kwede mwaka ma bino. Ka dong wan omyero wanen ni wajogo lim ma mitte wek meno ocobbe. Lapwony Tilda, in dong dok ki lwak. Apwoyo tutwal pi pe pa cawa wek dong an amot dano lumuku wun jo ma i bota kany pwoyowu pwoyo binowu pwoyo tutewu weng i yo mapatpat ki lutua ma ka eni weng apwoyowu bino ba apwoyo tutwal apwoyo adada Actually lok ni eni me tero kwan lok me kwan dong wawinyo mapol cako wa lawor dano ducu keto cwinygi matek ni myero litino wa okwan ma an apwoyo iye dano adada obedo calo bur moni ma dong watye ka cako tucu tut ki iye wek omol woko. Ma an alego ni arem ni eni pe wawek ogiki, myero wamedde kwede anyim wek gin mo olo cak timme i lobowa. Ka ma wan tye iye, wun dong wuwinyo ki bot laditwa CJ Moi, waci man wapeke bene pyem, wan luneno ka dong cako lok me kwan, wan wacoko luneno ma lok me lok me lewic. Can apwoyo tutwal. Ocungo twarwa me tamo lokke eni, dok apwoyo wun ducu me jolone. Jami ma dong watiyo dong dwong, ento kit ma winyo kwede ni cawa peke, nongo myero wawaco ki kore ki kore ki kore. Ento ni eni nongo wabitimo matitidine me waco wunge gin ma wayubbe me timone i mwaka ni kene wubicako anyim-mi. Wan lokke eni. Dano tye ka winyo malit ma pe abedo kenyo ngat acel obino owaca, Wai lapwony, ka dong orero dero kwan, nongo dong orero roco paco. Ci awinyo malit adada. Amito wakwonge wan jo ma watye ka tiyo kemme ki tic eni ni watim ber pe waret dero kwan. Apenyo head teachers me cukul mapatpat ma watye ka limogi, watimo ber pe waret dero kwan. Ci dong ticce tye man, Kit ambasada owaco kwede ni, i mwaka ni eni wapwonyo ma titidi pien onongo cente bene pud peke ya. Ma pe watye ka timo tye ka bedo ki gen i komwu ni wubimedde ki miyo cente wek olo orom en ma apwoya ma wakwanyo-ni. Wapwonyo ma titidi mo me neno Kit ma watwero timone kwede wek ka bal mogo matino tino tye, wanen dok i mwaka ni eni wek pe wamedde kwede i mwaka me anyim. Ci wapwonyo madok ka ma titino keken. Wabiyero litino adi? Wan omito wayer litino pyerabicel ento wacak kwede pyerabicel keken. En ocak kene. 50 wabiyero nining? Wan watye ki districts aboro i Acholi. Ci watye ka tamo ni i district acel acel wayer litino abiro. Ka dong gin nyayo abiro ki aboro bedo 50 wiye abicel. Angwen myero gua ki kwene? Gulu City wamito cito i cukul kunu waye aryo pien Gulu City suburb tye ma litino ma tye i suburb pe dok obedo me litino ma tye i cukul pa wegine. Watye ki litino mapol kenyo ma obedo waci litino ma i caro ci wamito waye aryo i kingi. Ka wacito i Kitgum wamito kwanyo aryo ki i municipality. Ci ka dong imedo angwen eni i kom 55 dong bedo 70. Ento amito cako ne kede 56. Gibedo 56 sorry. Ci an eno ni weko wabicako kede. Litino eni bia ki kwene wamito litino acholi. Ceng ka ma acito labongo awaco ki luye teachers ma kunu pud wangeyo ni refugees tye kany ento wan mito wuye litino acholi keken ento wucak wabitiyo i komgi ci litino eni bedo litino acholi. Me aryo litino eni myero okwan kany myero gubed akwan kany kombeddi i cukulwa mapat pat kit kum pa der lamwong Laloya bed tye tye ka kwan i cukul ma kany dok bene dano mapol tye ka penyowa ni cukul lye papat, tye cukul pa mini, tye cukul pa wegine. Jo ma cwalo cukul ki pa wegine-ni olo nongo gin mo tye tye i cinggi, wan watye pe opar, wan otic lok enoni. Me adek, wamito litino ma kombeddi gitye ka kwan i Acholi. Wamito litino ma kombeddi tye i kinwa. Ci litino eni, wamito litino mubed kit eni. Me acel, kit ambassador owaco kwede ni myero obed litino maryek ma keto cwinygi i lok kom kwan. Pien ka wabiculo i kwan, myero kong ibed ma nongo wi pwony ma itwero kwan. Meno namba acel. Pire tek adada. Wangeyo bene ni pol litinowa reserve ka i dwe me acel wabinongo ni first grade nongo nok adada makato i cukul ma wan mito kwede nongo first grade nok adada. Pe wupar, wan pe mito bino wanen kit ma latinni eni bedo ka timo kwede peny makato ni P7. Obedo ka timo nining? Tam me acel, tam me aryo. Mok otimo nining? Ki dong UNEP omijuki ni otimo nining? Wan myero wange pi wek latinni ka inongo second grade wange ni twero kwan. Ci pe wupar pi eno. Me cobo acel, latinni myero obed wiye twolo ma twero kwan. Me aryo, latinni eni myero obed latin ma peko tye i kome. Lapeko. Ento in aye dong tetekke tye ba. Wabinongo nining ni latinni eni ada tye lapeko? Wan wabikweyo i fom, waweko kabedo ma myero lapwony ocul opong wek wanen ka latinni lapeko ada. Kit ambassador owaco kwede, latinni eni pe obed latin ma wan pe wangeyo, ento latin ma obikonyo Acholi i anyim. Peko pa pa ka kun bene waco peko gang weng i cukul latin waci peko tye peko me cul tye ento wamito latin moni ma wonne nyo bene dong peke wek minne bene peke dane nyo wat ma tye ka yelle kwede tye ka yelle kwede i cukul ento lucaro ducu ngeyo ma ka ilwongo nying latinni lucaro ducu waco aa oyer latin maber. Kadi kong an onongo atam ni ka onongo cente na tye, latin eni bot na akonyo. Kit latin eni wamito. Pe latin man ma wonne tye ka mer i centa pe mito culo ne. Latin ma wonne ki minne pe neno ni kwan pire tek, gituko ki kwan atuka. Jo ni eno ni cwinywa tye i kom litino, cwinywa tye pi litino. Ento Wan pe wabikonyo ni kombeddi. Pien watamo ni ka ce ikonyo latin ma kumeno, nongo ce tye ka wacci medde anyim ki mato kongo, medde anyim ki wac kom. Medde anyim ki gin ma itye ka timone-ni. En ni wan kong wigamo jo-ni eno ni wamiti cik me kaka ma koni kiyaro-ni oti i komgi wek kaka otergi ki cik wek gucak neno yo me kwan. Litino ma wan miti litino ma kadi in itim ngo ka dong P7 otum dong ingeyo angeya keken ni kwan dong otumo. Ci wamito waye litino ma lupeko ma peko ni dano ducu ngeyo. Dok bene ka watek watyeko yero yero ni wamito kong wacwal kono dano ma gicaro ata ata wek ginen ka latin me gin ada latin lapeko. Me adek, wamito neno lanyonyo pa latin-ni, ngat ma tye ka culo fees-ne-ni tye ki miti i kwan, keto cwinye ka neno latinne tye ka kwan maber. Ka koni tam ocakke, wamito cito i regista. Lanyonyo ecwalo latin i kare maber me kwan kede kong kwo tebero me adek ka dong latin cako kwan. Lanyonyo ka kilwongo PTA meeting bino keto cwinye. Lanyonyo eni ka giwaco buk mitte, kalam mitte, miyo ki latin kono cito tiyo leja leja neno ni latin tye ki jami ducu ma mitte. Kit te kelo ni wan wamito matek-ki, lanyut ma keto cwinye i neno ni latin tye ka kwan dok cuko cwiny latin dok cwinyo i nge latin wek latin okwan. Ento nongo lanyut ma lapeko. Inge wan tye ki lunyodo kit aryo, lunyodo anywala ma nongo kinywalo cwalo latin ki lanyodo ma nongo tye ka gwoko latin. Ducu tye ka wacci lunyodo. Ento ma kare ni wamito lanyodo mo ni eno-ni ma tye ka tute atura nyo ka neno latin okwan. Me adek, wamito ngeyo kit latin-ni enoni kit ambassador owaco kwede. Latin obedo nining? Ka waculo wun gin ma myero pe oculle. Dero kwan tye ki jami adek. Jami adek ma en miti wamito otimme i te dero kwan. Me acel kiyub pwonye i Acholi, me aryo kijul tela, ki dong me adek kiyub kit pa litino. Ci pe wamito waye latin ma nongo kite rac ci i fom ma wan wabicwalo-ni bene jami meno ducu kicoyo kidyero ki kore ki kore ma myero lupwony ominiwa latin eni kite obed nining. Ki dong me angwen, lawor wawinyo ni anyim pa dano pe kwan keken aye weko bedo ber. Jo mukene kit acicce owaco kwede lawor tye ki mic me dog me wer, jo mukene tye ki mic me tyen me tuko tuko mapatpat, jo mukene tye ki mic mapatpat. Ci bene wamito wanen latin-ni eni mic ango ma tye ma gitwero kelone i bar. Ci lok eno ni weng wabineno igi. Dok ka dong pong odugu ki i cukul, wamito wanen wamiyo makci i dul acel acel. Lok me kwan academics wamito wami mak ma kite eni. Lok me peko pa lanyodo wamiyo yer mak ma kite eni. Lok me kit pa latin wabimiyo yer mak ma kite eni ducu wa bi grading ka dong wan pwod o dong 100% ma nongo oa ki i ngwec i ngwec jami eno ni dong waneno latin eni kadi bed en tutwal pe obedo maber tutwal ento area ni eni ber ma kit wa mine opportunity kumeno ba ci obed ki gen ni watye ka tiyo tic matek me neno ni litino ma myero kikony keken aye obino i bar. Dong watimo ngo kombeddi? Form dong watimo ngo weng dong tye ready. Me aryo, watamo ni tic eni myero wakemme ki head teachers me schools. Wacoyo waraga bot DEOs, coyo waraga bot CAO, coyo waraga bot SC5 ma kun wacigi ni wamiti wati kacel kedwu. Wulwonge wa lupwonye me cukul, head teachers me schools, wek wan obin ki pwomwa ni wan kong walok kedgi i lok man me ber kwan. Ka dong me aryo, wapwonygi gin ango ma myero gutim i pwom litini. Ci dong wacako wot. Gin mutimme marac en aye ticwa ni ocakke lacen manok. Obino te kare ma cukul onongo tye very busy, tic onongo dong dwong. Ci dong peya dong owoto maber kit ma onongo wamito ka wot kwede-ni. Ento dong wamito pwoyo DOs ma gutimo tek dong wao botgi. Dong wao i Nwoya, wao i Kitgum District, wao i Gulu District, wao i Labwor. Nino adek wacito pa dee. Dong gitye ka lwongowa kare ki kare kare kare. Ci wamiti kitino ni omedde wek walok ki head teachers one ki one. Dok gin watye ka waco ki head teachers pe ibedo i opic ni keni ka iye litino moni-ni. Watye ka mini fom abic keken ba pa cukul, fom abic. Oguro iye litino abic ma gitamo ni gin aye dong gitye ma dong qualified ma loyo abic keken. Ento ka ibi filling fom-mi eni pe ibedo i opic ni ka itim keni. Lwong deputy ni, lwong lapwony me P7, lwong lapwony me P6 obed i komiti ka wutim gin eni. Dok ka wutimo weng ma peya wuminiwa fom, wamito wuket nyimwu, wurye nyimwu wek wanen ka jami oloko ocakke, anga ma wubikok i kome. Nongo in pe itye in keni, nongo itye wun i gurup. Ci wamito eno ni otimme weng. Ci dong gin ma dong bitimme ma dong ocakke jo ma dong cako jo ma acel eni dong wabikelo fom weng botwa, wabiketo komiti like fom acel acel kobo lokke kobo mono waci ki entering data ma a ki iye ka dong P7 result Odugu dong wagamo i lab results wa filling in ka dong wabedo piny dong wacako yero litino ma myero obed i kin litino pyerabicel ma wawaco ci pi cawa dong ka lok tutwal madwong wan wapwoyo lupwonye ma tye ka partnering kedwa dok wapwoyo lupwonye madongo ma kombe tye kany i kinwa ma dong guweko tic ma gitye ka cwalowa dwon ni gimito wabed kacel wek gimiwa tam wapwoyo tutwal lok eno-ni. Ma peya waket ki kany, wabibedo ki meeting mo pe megwa keken wek wanong ryeko nyo nongo ki botwu. Wapwoyo tutwal ba. Wapwoyo tutwal ma wun dong wudok lukwanawa ka ma wun wudok iye ni. Wek dano obed ki ngec maber i gin ma tye ka timme, dano obed ki gen, kiketo gen i komwa, wan pe wamito wayek gen meno ma kiketo i komwa ni. Ci wati wun kacel wek gin meno owot maber. Wapwoyo ba? Wapwoyo tutwal. Wapwoyo tutwal. Man obedo mego lapwony Frida Lanyero Ojok. En obedo ka nyuto kit ma kibiyero kwede dano pi dero kwan. En pe owoto kene. Tye bene dano aryo mukene ma dong walegogi gibinyutte anyuta keken. Wajolowu ludito. Megina ki wegina ma wutye kany, ki omegina ki lumegina, an kilwonga Lapwony Onen. Atye co-chair me dero kwan me Implementation Committee me dero kwan. Cawa wa dong tye mading, mego owaco ngo ma wamito timone pi mwaka ni en mo wacako-ni. Ento amito wun lwak ma wubino ki i kin paci wudok gang kun nongo wungeyo ni scholarship ni eni megwu, scholarship ni eni megwa pa wan Acholi. Pe tye gin manyen tutwal pien kaki mukene bene gitye ka timo gin ma kuman. Ci amito alebwu ni meno wajolu wunu lok pa scholarship pi lawang acel. Wa icako ki scholarship pa senior senior one kit ma kiwaco kwede ki leb munu i mwaka manyen. Ento tamwa tye ni scholarship ni eni omyero wacak miyone wa i primary ma ka inen me mwaka ma bino okati maber me mwaka mukene ni dong wa imiyo scholarship cake i P5 class abic me primary pien watamo ni lutino myero gicak julo gi con. Ki dong wabimiyo en me senior one cito i senior four, wamiyo senior five cito i senior six ki dong wamiyo me institutions nyo me university. Pe wa imiyo man me academics keken tutwalle me cito i university. Wamito bene miyo scholarship ki jo ma timo tic cing nyo ma timo vocational education. So, pud wa i cako matidi ento wunge ni scholarship eni myero obed gin madit me roco pwonye i lobo Acholi. Me aryo, scholarship ni eni tamwa tye ni cene ne omyero oa ki bot wan Acholi. Atamo wun mukene ma gwok wuneno nyo wuwinyo lok i social media, wuwinyo jo mukene ka penyowa. Ni pingo ladit Olara Tunu gin ki kwed winy jolo gubino ka cako scholarship ni labongo cene. Onongo myero gin gubin ki cene gi nyo wan obin ki cene wa ka wacak lok ki eni. Pe wabedo kumeno. Scholarship eni cene nongo ba a ki bot wan Acholi ma lucan ni. Wamoko gi i kom dwon wa mukato ni ka twero acula acel acel omi alip acel acel keken. Ma ka ineno onongo wan Acholi weng milion aryo moni ni wamiyo alip acel acel wan waromo nongo wa i bilion aryo kulu. Cene ni eni romo konyo lutino wa. Ci wamito wudok paco kun wunge ni Acholi dok penyo lega tutwal ni miya, miya, miya calo bwota-ni. Wan waromo timo gin mo wan kekenwa. Dong amito alegwu ni meno wacako wunu juko cene ni eni i kinwa nicakke kombeddi. Wamito pwoyo acel mukene ma dong gucako miyo cene i rwom mapapat. Iromo miyo alip acel, iromo miyo alip apar, iromo miyo wel mo keken. Cene ni eno bakonyo me tic me scholarship ni eni. Addington, aneno imito nena, imito waco lok acel ni eni matek tek. Lutwo pe abiloko mapol. Lok ma pire tek ene ni, ka pe kirayo lim, ci dero kwanne pe obitiyo. Dok pe wugen ni muno mo aye obimiyo cente. In aye imi cente. In ma icato i cuk, in ma ipuro layata, in ma igwoko gweno. Ka gipenyi iwacci cente pe, gweno tye kany imaki. Wek gicat i con nongo wan wacato taa ko, con nongo wacato dyang ka waculo kwan we. En gin ma myero watim enu. Wawek lok man me bwonne ni cente peke ni, pien enoni obiweko pe wacito ka mo. Pe amito alok mapol, tye litino moni ma wuneno gin obedo i tent kaca, gin oyubo bongo ma nyuto jami ma wan watye ka tic iye me tero kwan. Ka in iwilo t-shirt enoni, in ikonyo bene me culo latin i gang kwan. Ka in ikwanyo cente imiyo me dero kwan, gimiyo iri ricit. Buk me kaka tye kany. Wamito ni wun nini weng ma wudok-ki, ket i wii ni myero in imi cente me dero kwan. Amito ami pwoc bot jo ma gilwongogi ni settlers. Meno obedo cwiny ma omegiwa acel okato kwede ki Kampala ni kong wakat i bar ki milion apar apar. Kombeddi ni lim eno ni dong gijogo dano ma romo 26, ma cene eno ni dong tye milion 260, ento cene ni pe giromo cako tic kwede, kwan giculo mwaka acel keken, pe bedo mwaka acel keken, oweko wan weng myero wami cente. Amito akok botwu ka wuneno dano woto, kwany mi jebanini. Ka icito iwilo peka ka cani bitiyo tic eno ni. Watye ki channel me mobile money, amito akwan botwu kany, koni bene dok gibinwoyo. Pire tek tutwal ni ico man piny, pien ka pe icoyo, ci weko ca okene kit me miyo cente icako tam na in cente dong girwenyo oko. Ka itye ki kalam co. Ka in itiyo ki cim me MTN, di star 165 ka dok idi star ci idi adek ci dong iket gin ma gilwongo ni hash ni ci obipenyi ni ko iket merchant code. In icako keto macan kod ki abicel, aryo, abic, abongwen, abiro, acel. Abinwoyo macan kod eno-ni. Ka dong openyi macan kod, in idiyo abicel, aryo, abic. Idiyo abongwen, abiro, acel. Ci dong obingeyi ni Cente ma in imito cwalo-ni ci ling adi? In dong iketo eno ni ci obiwacci ni in dong imiyo cente o i roco paco pi lok me dero kwan. Meno jo ma tiyo ki MTN. Ka jo ma tiyo ki Airtel, in iket star acel aboro abic ka dok idi star ci idiyo nukta abongwen ka idiyo gin ma gilwongo ni hash ni ci obipenyi merchant code. Merchant code bibedo angwen adek abicel abiro abicel not angwen. Anwoyo doki. Ka openye macal kod dano ma tiyo ki Airtel, in iketi angwen adek abicel abiro abicel not angwen ci dong obipenyi wel cente, ka in iketo wel cente ci dong i confirming en obiwaco ni in dong imiyo cente me dero kwan. Lutuwa owek dok awaci pire tek ka pe wacung piwa kenwa kero peke. Pe ibwonne kadi wa ciling 50 bol tekki dong ibolo. Bol tin, bol diki pien kwan pe bedo mwaka acel. An apwoyo. Litwa dong omito giko lokwa agika botwu. Scholarship en ma wa imiyo ni lutino ma guba nongo scholarship i weng guwe kwan i school i Acholi kany. Wan go pa Acholi latin kwan mo ma pud wacako acaka ni i school ma tye woko mapat ki i Acholi. I yo maber Lubanga dong ominiwa watye ki gang kwan mucakke ki i nursery ogik wa i university i lobo Acholi kany. Watye ki universities aryo i lobo Acholi kany. So lutino ma wa imini scholarship ni gin weng guwe kwan i Acholi kany. So watimu tek wajolo wunu lok ka scholarship eni dero kwan wek wanenu kita waromo julo kwede lutinowa i lok kom pwonye. Wan pwoyo, pwoyo tutwal winyowa. Wapwoyo Doktor David Oneno to, wapwoyo matek. Wadong ki ladit acel, ladit wajoli donyo i wi abam. Amoto ludito Acholi ducu ma tye kany, an dong pe abiloko mapol pien ludito ma ka mega co-chairs guwaco lok weng. An abino mere ka nyutte iye, an nyinga kilwongo ni James Onying Peny Wii, an pe abedo lagony ento atiyo tic me kikweda ci amito aminu gen ni kit an atye i komiti ni naka op acel mo pe obirweny. An apwoyowu twatwal, watiyo kacel wek wajulu lutinowa ka ce wan jo mukene obia nongo lutino ma leyo ka tyenwa tye. Apwoyo. Apwoyo. Man obedo ladit peny wi James. Apwoyo matek. Wadong ki ngat acel otimiwa kica naka neno wiya wil na atam ni gine. En dong obinyuto anyuta keken. Wajoli ladit. Apwoyo, apwoyo lwak ducu. An anyuto nyinga keken. An lapwony Amos Awira Okumu. Amito mere medo gen ni cente ma wamito ni wami me konyo lutinowa-ni pe wabigudo. Wan aye watye ka tic ki limwa. Dokto nen mego lapwony gin tiko moyo mutakagi wa lamwo wa agago labongo cul mo iye. An bene ayebo bac ki Kitgum wa Gulu i kacokkewa labongo cul mo iye. Ma nyutti weng nongo tye contributions ma mewa i lok me dero kwan, wan oculo ticwa ki komwa, ci dong pe wabimito cente ma un wumiyo ni meno me konyo lutinowa. Wakok dong oromo, wao i cawa me dunyo pig wangwa, ngat acel acel okwany tambarane cak jwayo pig wange macalo wan kaka cwiny. Pwoyo matek.